med. Hvis I har lyst til at skrive i chatten, så vil de hjælpe for os. Jeg kan se, at Gangerslussjok er med. Jeg kan også se, at Noktelik er med. Rakoktok er også med. Okay. Bagmute er også med. Nuuk er med. Asia. Det er stort set Maniitsoq, vi mangler, kan jeg se. Og det mindre, Uummannaq. Jeg ved ikke, om Uummannaq er med, men Uqarnervik er også med, kan jeg se. Ja, det er et spørgsmål, om vi så skal trille i gang nu, så må de hoppe på, når det er. Nå, okay, Edvard er ude at rejse. Okay, ja. Så. Men så tænker jeg bare, at du bare kan godt starte, fordi oplægget er under optagelse. Det er fint. Kan man se forsiden på skærmen? Ja. Godt. Så går vi i gang. Jamen, velkommen til og godmorgen til alle i hele landet. Jeg vil gennemgå den medarbejdertilfredshedsundersøgelse, der er gennemført her i efteråret, og som blev afsluttet for 14 dage, 3 uger siden. Sådan lidt med henblik på både at gennemgå resultaterne med jer, men også de handlinger, vi gerne vil gøre efterfølgende, der hvor vi gør noget anderledes end i dag. Yes, tamatti godmorgen til Kishwaritili. Så det var så mange nænderen, hvis jeg så man ukiya ingerlasip nam sabat akinna pinga smittat qangit nammat simasip inanner saqqimmiinnitsaannut. Saqqimmiinammi inannerisut tikilaartuttaavakka kisianni aamma iliisitsagut maannarningaanni allaanerisutsatut aaliangersarneqarsumas aam tikilaarumaarpagut. Skal jeg skifte min slide her? Det her slide der viser egentlig bare, hvor mange der har deltaget i undersøgelsen. Og jeg har egentlig bare en enkelt bemærkning til det. 121 ud af 152 har været inde på hjemmesiden og give deres holdning til kende. Det er dejligt. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi kom en lille smule højere op. Fordi det her, det er jeres mulighed for at komme med bidrag til, hvordan tingene går i sådan på det helt formelle plan. Uani takisinnaasatsinni paasissutissat taakkuuneriput misissuinarmut tungasit imaappoq takisinnaasatituut misitsivinarmi akisinnaas 152-sini 121 akissuteqarsumapput. Nuannarpoq taama amerlatingis peqataasinnaamata namminneq isimmersiitisik taamaalillutik apuummasingit kisiani aam kitsaatinginarpoq qaffasinnerisinnaarsoq ilit isimmersiitis apuunneqarsinaaniatsammata. Godt. Jeg går videre til næste. Det helt overordnede resultat er rigtig, rigtig fint. Det plejer det også at være. Det har det været de andre år. Og i år er nogenlunde samme billede. Ja, inonnerit pingaunnerisut takisinnaasatstut qaffasittoriup aam taamaаттavaannermikiipput. Taakkuusarput qaffasinnerpaat initsittarti. Når vi ser på det, der sådan med et par pæne ord hedder arbejdsglæde og loyalitet, så ligger vi rigtig, rigtig fint. Og det gør vi både i forhold til de danske virksomheder, hvis vi jo skal sammenligne os med dem, men også i forhold til de grønlandske virksomheder, som I kan se helt ude til højre. Der er vi pænt over. Det er et rigtig, rigtig flot resultat. Så det er 5 minutter, der er det, der tænker sig, at qarsaatigaligit suliffeqarfin Danmark-immiittinut kalaallunnaaниiттин sanillersiititangit kusanartoruutsuarma inatsisimavugut qaffasinneringaatialarpungut kalaallunnaan suliffeqarfinningaani suliffim nuannaarne qarsaatigalingu taatatiginassuseq qarsaatigalingu aamma sanillersiitsinern qaffasinnerilartam inatsimalluta taamaattam kusanartorujuugu. Hvis vi kigger sådan lidt længere ned
i resultatet, så viser det her skema, det viser så lidt omkring, hvad det er for nogle, hvad skal vi kalde det, kategorier, der er blevet målt på. Og som I kan se på alle de grønne markeringer, så er det fremgang stort set på alle områder. Og vi er markant over de virksomheder, vi i øvrigt sammenligner os med. Inanna pigaarnerit itisitarneralaarlin qiviaritsin pimaorutsinarmut pissutsit ataani inittisimasit tamarmik annerpaartai siuma ingerlariaqqiffilisimapput imat inannerisutsigit inannerit tamatsingit qallanaat kalaallil sulifeqarfiitaan sanillersiititallugit qaffasinnerilaaqattaanginnaaviput una ataaskisimi pinnani. Det her resultat, det giver sådan en anledning til 2 bemærkninger fra mig. Og den første er, at hvad gør vi for at fastholde de her fine resultater? Det vil vi både fra direktionen og ledergruppens side drøfte og sige, at vi skal blive ved med at holde hvad skal vi sige, det her gode spor, vi er i nu. Det er vi meget opmærksomme på, at vi ikke kommer til at slække på tingene. Aava ukua kisitsisit qorsuusut taavali una qasarteq eqqarsaatingaling uku inannera tamaas ataatsimi isingaling marlinnik oqaasaqaatitaqarfingivak imaappoq ukua kisitsisit qorsuusut qaffakkiartavinnartat pingiinnarniarlingit qaneriliitsanersingut aqitsisooqatingiit eqqartertutsaatsuarput taakkua siumu ingerlaannarnerat aqquppull eqqertoq ativinnarniarliu qanitut iliisaqarnitsarput aqitsisiseqatingiilli sammisutsaararput. Og den sidste bemærkning, der går på det første resultat. Den opfattelse, I har af, hvad andre tænker om INI, altså vores omdømme. Der har vi jo de sidste mange år efterhånden virkelig prøvet at forklare offentligheden og vores ejere, hvad det egentlig er, vores rolle er, hvad det er, vi gør, og hvad det er, andre gør. Den indsats fortsætter vi selvfølgelig. Men jeg tænker også, at når de her afdelingsresultater bliver gennemgået med alle afdelinger rundt omkring, så vil vi rigtig gerne have nogle input til, hvordan I mener, at vi kan forbedre de her ting. Vi kommer aldrig op og bliver super i andres omdømme med den rolle, vi har, men I må gerne komme med input til, hvordan I mener, at vi kan gøre tingene lidt anderledes. Ja, arbejdet med det ene aktimasara og rejseqarfingisinnaasara siulliiva una kisittisit inannera siull isiginiarneqarnam tungaseq avataaniingaannik isigineqarnerput pillunga uangut paasinninnerp imaliinniit misitsiunam akissuteqarsimanut arsersippaa apparsimaseq kisitsit imaappoq isigineqarniarnerput avataaniingaannik uangut isiginnittaasat malillugu ajerseriarsimaguq uangut atuuffipput initsiatileqatingiiffittut sullitsatsinnut natsuiartuaanarniarnikuungalaarparput qanitu initsissimanerс pinginnittit eqqarsaatingalingu uunga allafissuussut initsissimanerp eqqarsaatingalingu aamma taana ingerlatiinnatsaruput taana paasinninneq uangut allafissuussisuunnitsinnut tungaseq suti ersaqitsarneqarnerisutsaatseeq taakkua saniatigit ilitsinammineerlisi qanitut pitsangersarneqarsinnaanitsaanut siunnersiitittaqaritsi ammavugut siunnersiitit apuunnitsaanu. Yes, det næste det viser 2 ting. Det viser jeres vurdering af, hvad I får ud af de mus eller personalsamtaler, der bliver holdt. Det er det øverste tal på de 81. Og selvom det her det ser flot ud, og det er glædeligt, at man får udbytte af samtalerne, så har vi fra ledelsens side en opgave med at få gennemført alle mus-samtaler. Der er lidt for stort et antal medarbejdere, der ikke får afholdt det her. Det bliver et fokusområde. Isitsis ukua takitinneqartit qaffasipput sulisini
атаасиаккаан оқалеқатеқарнерит мууссаамсаалин таасаккагун таа наеққута пиллугу инернилиисиманигут qaffasipпут кусанарториуппут кисианни эққарсаатингиварпут ау ава nu kommer man ikke så på Okay. der går эққарсаатингани ақитсисеқатингииннингаанни аалиангерпугут киситсис qaffasиккалуартит сулисунут атаасиаккаан оқалеқатингинниттарнерит таамаа санаамматсинитсаат ангиниарниариппут такинсиннаангатсиги сулис тамаавиммик qaninnertut itterisart ningerisart peqatingalinga oqaleqatigineqartarsimangitsit taakkulut tamikkarniarniarlinga aaliangitseqarpu. Ja. Ja, godt. Det andet tal, der viser lidt omkring, hvordan man bliver informeret omkring strategien og den fremdrift, vi har. Det er jo her blandt andet, at vi holder de her kvartalsorienteringer, som stort set beskriver fremdriften i strategien. Og det er rigtig fint, at så mange er tilfredse med at kunne følge med i hvad der sker i NI i forhold til de planer, vi har. Og der har jeg egentlig en lille bemærkning, at det er rigtig vigtigt, udover sådan den orientering, der sker fra mig og fra ledergruppen i øvrigt, at I, er ops på de her infoskærme, der sidder i alle kontorer, hvor vi løbende holder tal opdateret, og hvordan det går, og de nyheder, der kommer i forbindelse med strategien. Det er den måde, vi kan dele informationer til alle på samme tid. Det betyder noget for os. Der var under kisitsit neequtamutungaseq oqaaseqarfingitsaunga imatut huyallunga amerlasiit ilawarisimаарsamammat neeqqutarpillunga ilisimatitsisarnerput atsersiitingalium maannakkitut saqqimmiitsinermi neeqqutamik aamma saqqimmiitsingaa taamatul ingerlattarparput taa aamma malinginiarnikuuvara infoskærmi aterneqarnera malinginiartarlingul kisitsisit infoskærmikkeerunneqartit nutaarsiatsill infoskærmikkeerunneqart neeqqutamu tungasit nutarsartarnersit taanna aqqutiнгalimu aamma neeqqutarpillunga ilisimatsinerit ingerlasarmata. Og så til et par enkelte ting, både omkring whistleblower-ordningen og så lige bagefter omkring det psykiske arbejdsmiljø. Vi har en whistleblower-ordning i NI. Den dækker både jer som medarbejdere, som I kan gøre brug af, hvis I føler, at der er behov for det. I finder en indgang på Workplace. Hvis ikke I lige kan finde den, så kan HR hjælpe jer med det. Vi har også en ekstern whistleblower-ordning. Den er mere beregnet på leverandører. Den findes på vores hjemmeside. Der var whistleblowerimut aaqqitsuutinermuttungaseq tikitsaarput. Whistleblowerim aaqqitsuutineqarpugun aaqqitsuutsaateqarpugun tat imaarpoq sulis ataasiakkaat pisariaqartitsiffimmini atersinnaavaat. Whistlebloweri workplace-ikkut nanineqarsinnaavoq qanitut aterneqarnitsaa taavali ilitsersiit kisiani aamma nalerningaanni suliseqarnermi immikkiartortaqarfi attavigineqarsinnaavu aamma avammut aterneqartartum whistlebloweranqarpung taana pisiortorfitsinnut tunganerisumik aterneqartar. Det er rigtig vigtigt, at I kender ordningen, og hvordan man i givet fald bruger den, hvis man har behov for den. Det kan vi lige, det bliver underbygget af de næste slides. Så jeg vil bede om, at er I tvivl om hvor I finder den henne, så spørg. Pingaariteqartoruyoruutsuartut isingivarput sulisit tamarmik ataasiakkaarlitik whistlebloweranqarnerput ilisimasaqarfingitsanaat. Taamaattimik qupperner tulliini aamma whistleblowerum tungasimik saqqimmiitsineq nangeqqitsa. Taa nalerningitsi pingaariteqarpoq aperitsasis. De næste slides er resultaterne af det, vi kalder APV, altså en arbejdspladsvurdering.
og omhandler primært det psykiske arbejdsmiljø. Og jeg vil ikke gennemgå dem i detaljer, og også gøre opmærksom på, at der er et par datafejl i. Men egentlig, vi har et slide her, der viser uønsket seksuel opmærksomhed. Jeg ved ikke om lige, hvordan vi gør det her, Birgitte, for jeg hopper egentlig sådan lidt let hen over dataen i den. Jeg tager det lige først, som du har sagt. Ja. Taamakkami ukunana qupparnerni tikitatsarivarput tarnikkut suliffimme tingatsaritstaasiun misitsivisimanneri inerneri taakku iluanniipput aama kinguasiutin tungasitin kitsaatiingisam idiuseqarfigineqarsimanerm tungasit siorasaaneqarsimanerm tungasit nakuuserniarfigineqarsimanermut tungasit taakkua kisitsisit hinneriit tikilaarniarpai. Ja. Ja, jeg skal lige have det næste slide på her. Der var den. Det næste, eller det her slide viser, der er trusler, eller hvor mange føler sig udsat for trusler om vold. Og jeg vil sige om de her 4-5 slides, vi har her. Alt, hvad der hedder mobning, uønsket seksuel opmærksomhed, det er i både min direktion og ledergruppens optik fuldstændig uacceptabelt. Vi kan ikke leve med, at medarbejdere føler sig udsat for nogle former for trusler eller uønsket seksuel opmærksomhed. Uani qupparnam takisinnaasutsin nakuusernisam siorasaarenerquppeqqavaa. Trusler om vold er på siden, Henrik. Bare til din info. Ja, den står her, ja. Men, ja. Taamakkami aqittisoqatinginningaannik aquukkusutarpu unaavo pimmatinginninner kitsaatingingisam kinguassiutiting idiuseqarfigineqarner siorasaareneqarner nakuuserfigineqarnerliinniit minnerpaap fiatingilluunniit akiveringinnatsinga ima qullassaqarfimmingaanni kialiinniit tuliffeqarfimmini taakkua misingisatsariingilluinnerai uagut isimaqarpu. Yes. Og det er noget, vi fra ledelsens side tager særdeles seriøst, og derfor også en opfordring til, at er man udsat for noget af det her, føler man sig udsat, så har vi både jeres nærmeste leder, der er også en HR-afdeling, I er velkomne til at gøre brug af, og der er en whistleblower-ordning, hvis man føler, at man gerne vil gøre det helt anonymt. Det vigtigste, undskyld. Ja, bare kom igen. Der var der mamma pingaariteqarpoq misingisimangaanni taakkua taakkartikkangut misingisimallungit suliffinmi pingaariteqarpoq qaninnertut aqittiserisaq imaliinni suliseqarnami ammikkartortaqarfik attaviingitsangisi imaliinniit kinaassusersi isertuukkusukkussiu whistlebloweri atitsangit. Det betyder rigtig meget for mig, at vi har en arbejdsplads, hvor vi alle sammen får respekteret vores værdier. Det er ligesom udgangspunktet for den hverdag, vi har med hinanden. Og det skal være trygt og godt at gå på arbejde. Det er sindssygt vigtigt. Hinnario pingaartittorujorujoruutsuuvaa tamaqqinnaata sulisitut suliffiput toqqitsillut ornitsinnaatsangipput taavali taakkuninga taaneqareersinik atingatsaqartitaallut sulinginnitsarpu. Et par af de her resultater, og det drejer sig primært om vold, enten trusler om vold eller fysisk vold, der er det vores eksterne, altså enten vores lejere eller andre samarbejdspartnere, der ligesom træder frem. Det har vi drøftet i går, og vi skal selvfølgelig ikke finde os i at blive udsat for hverken trusler om vold eller vold fra lejere. Og der vil vi lave nogle retningslinjer, der gør, at vi får politianmeldt de pågældende personer i de tilfælde, der er tale om. Det skal vi jo selvfølgelig ikke kunne acceptere. Nakuusernermik siorasaarinaq imaliinniit timikkut annersaaneq eqqarsaatinganiin kisitsisit takitippaat avataaningaanniik
sullitsat imaliinni suleqatit taakkuningaanniik iliiserinaqartartoq annertinerpaa pisartoq taamaammat ippatsaq eqqartersimuarput malittarisatiinneqarnitsaa tamatuma taamaalilluni taamannik piseqarsimatillugu siorasaarisaqarsimatillugu imaliinni timikkut annersaaseqarsimatillugu politiinut unnerliitinginnittarnerat ingerlasalitsapput taani initsaminiippoq peqqitaalluni akiverineqarsinnaangimmat taamat iliiseqartarnerat. Yes. Og den sidste, jeg egentlig lige vil kommentere på fra APV'en, det er vores fravær, altså sygefravær. Vi har i lange perioder, nu ser vi lige bort fra coronaspidsbelastningen, der har vi ligget sådan forholdsvis pænt i vores sygefravær. Det er steget en smule, desværre. Det tager napparsimasarner imaliinni sulinngitseertarna corona nadaani naatsorsuutit uniullutik sulinngitseertarnera napparsimasarnerat appasittorulutsooriarlutik corona qaangiinerata kingerna qaffalaarni kiingamik aeqaloortimik. Og som I kan se på tallet, så er der altså 31%, der føler, at det forholdsvis høje sygefravær i nogle afdelinger, det påvirker dem og er et problem. Så det er noget, vi vil gå i gang med at kigge på, afdeling for afdeling, og finde ud af, hvordan får vi nedbragt sygefraværet. Er der nogle ting, vi skal gøre anderledes? Og det er noget, som jeres respektive ledere vil tage op med jer, når de gennemgår delresultaterne. Taava soorlu qiviaritsingi 31% tiisa akisimaavaat immikkortortaqarfimminni sulingitsiikulasaqarnera aernertersiitaasoq taamaattimik aaliangersimavugut taani iliiseqarfingineqatsas imaalillugu qaninnertut ittorisat taakkua inernerisut sulisiminnut eqqartueqatinginninnermik malitseqartitsavaat taamaalilluni iliiseqarfingineqarnitsaanut kisitsisit apparsarneqarnitsaa anginiarneqatsamma. Godt, og fordi at få rundet den af, så ligger der en tidsplan og en handlingsplan for, hvordan vi får fulgt op på resultaterne. Og som jeg sagde til jer, flotte resultater helt generelt. Og vi vil nu kigge på både, hvordan vi fastholder, men også hvordan vi, der hvor vi måske ligger lidt lavt rundt omkring, hvordan vi får gjort tingene bedre. Og der er det vigtigt, når I får gennemgået tingene ude i afdelingerne, at I selv er aktive i forhold til at komme med løsninger. Hvordan synes I, tingene skal gøres anderledes, for at vi har det rigtig godt? Takisinnaarsuani ima pilersaarit piffissalersuut sulis iluarsimaranninaraan misitsuyunermut tungaseq tatsani killilersiit iliusissallu nalinaarseqqapput taakkua malillingit kisitsisit pitsaasumi ingerlasit qaneq pitsaasuutiinnernittaannut taavali kisitsisit apparnerisimasit qanitut iliiseqarfingineqarnitsaannik immikkertortaqarfittut ilit aamma siunnersiitinut tunniitsuisuusinnaagu siqanitut allaanerisum ilertoqarsinnaanerseq kisitsis qaffatsinniarlingit imaliinnil kisitsisit ingerlallortit taamaanginnernitsaa anginiaraat. Så jeg vil gerne love jer, at de forslag og løsninger, der kommer rundt omkring, de bliver taget seriøst og bliver arbejdet med. Som I også kan se her, så følger vi op på det på ledersamlingen, når vi mødes til marts, og får diskuteret de handlinger, der er taget, eller de handlinger, der bør tages. Taava nererssorusuppatsi siunnersiitingineqartit aaqqissutilluunniit iliusissatut siunnersiitaasut pimoorutitsavangut soorlu aam takisinnaangitsi marsimi aquttisooqatingiit katereqqittutsaaput taakkua sammineqarsimasit siunnersiitingineqarsimasilluunniit qaqileqqillingit nalilersivinerit ingerlatinneqaqqitsammata. Yes, så meget for medarbejdertilfredshedsundersøgelsen. Nu, jeg har kun en enkelt ting derudover,
Det er sådan set en oplysning omkring en fremdrift i vores strategi. Og det er, at vi lige nu har implementeret et risk management, for at bruge det ord, altså et risikostyringssystem, der hedder Impero, som gør, at vi, det er måske lidt kringlet og lidt teknisk, men det gør, at vi kan automatisere en lang række processer, og dermed være endnu mere sikre, end vi er i dag på, at tingene går rigtigt til, og der er fuldstændig styr på tingene. Det er et rigtig godt system, og jeg ser frem til, at vi smider noget af det manuelle arbejde og lader maskinerne gøre tingene for os. Testaamaarillunga sulisit iluarisamaaqanninneraan missitivisimannэрmut inernerisusaqqimmiitereerpakka taannali pereerlingu aama eqqaasittaqalaarpunga tuluttut taangiisa risk management systeemi imatut natsuiarneqarsinnaavoq suliatsinnik automatiseerinermi atertulersiit pingilersimangipput taamaalilluni suliangut manuaalimik ingerlasartut ilai automatiseererneqarsimallatik kukkuneqanngivitsimi suliaaneqarnitsaat qaffasittoruutsuangiqqalluni taamaalilluni manuaalimi suliarisartakkat ilai automatiseererneqarsimallatik. Yes, det vedrører jo så primært økonomiafdelingen, men det får også lidt snore ud i organisationen. Og I er nysgerrige på, hvad det kan, og om I vil berøre af det, så kontakt Frank og Najarak. De ved, hvordan det her det kommer til at virke. Sagde du Najarak? Najarak. Yes. Sounami taanna systeeminnutaa aningaasaqarnam immikkiartuttaqarfimmuinna tungangillarpoq kisiani soorunami арлаатингит сулифеқарфум таман аттиимассеқалерсиннаатсаллуни сиуси кингисиннерисуккут таавал таана ааққитсуутсинеқ соқутингигаанни паассақарфигинерерусуллугу наjaaqaq attavigинеқарсинаа. Godt. Det var ordene herfra her til morgen. Vi vender tilbage og indkalder til et generelt orienteringsmøde, før alle folk begynder at tænde julestjernerne. Så det bliver ikke slut december, det bliver medio december i stedet for, så vi kan fange folk inden der holdes juleferie rundt omkring os. Yes, det saqqimmiina tamaangillippo kisiannaavallaartinnanga oqaatingereersinnaavara tamanu ilisimatittinermi aama ataatimissitteqqitsangakta juulleqallivallaartinnagi imaappoq tissimpan qiteqqinera tamitsaani. Yes, og som sædvanligt har I spørgsmål eller ønsker et eller andet uddybet, så kontakt jeres nærmeste leder, eller også gerne mig direkte. Det er I også meget velkomne til. Så må I have en fortsat god dag. Yes. Taavappisarnitsitut eqqaasistingilaarusuppaqa uani eqqartikkang pillungit apeqqititaqaritsi imaliigini isiliiffingineqarnitsars pisariaqartikkitsiuk qaninnertut itterisars ningeerisars attavingisinnaavaarsi imaliinniit toqqaannartimik hinnerik attavingisinnaavaarsi natsuiaaneqarnitsatsin itisiliiffingineqarnitsatsin pisariaqartitsingatsi ullullungua sinnera atorluarisigu. Yes. Det er godt. Bye. Kan I hygge jer derude? Og have det godt. Bye bye.